Widih, lihat teman-teman. Truk tronton panjang bawa banyak sekali mainan. Wow, keren sekali teman-teman. Ayo kita bongkar satu persatu ya. Ada mainan apa aja nih teman-teman? Kita akan kumpulkan di sini teman-teman. Let's go, kita mulai dari sini dulu ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada Kapten Amerika. Wah, bagus sekali teman-teman. Widih, ada kereta api Thomas juga. Mantap, ayo kita kumpulkan teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini juga ada mobil keren. Mantul sekali teman-teman. Selanjutnya, widih, ini mobil tank baja. Keren sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan juga. Wih, ada kereta Thomas lagi teman-teman. Bagus sekali. Wes, lihat teman-teman. Di sini juga ada mobil balap. Mantap. Ayo kita bongkar lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil loader. Wih, keren sekali teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Kalau yang ini mobil monster. Wah, bagus sekali teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ini mobil Slender. Mantul sekali. Wah, lihat teman-teman. Ini ekskavator penghancur batu. Mantap. Wes, lihat teman-teman. Ini adalah mobil pengangkut hewan. Jangan dulu, janganlah diganggu. Mantul sekali teman-teman. Wih, ada mobil traktor juga teman-teman. Bagus sekali teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada Spider-Man. Wah, keren sekali teman-teman. Ayo kita bongkar lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada bus Tayo. Wih, lucu sekali teman-teman. Wow, yang ini mobil ambulan.
Ayo kita simpan teman-teman. Widih, ada bus Tayo lagi teman-teman. Yang ini namanya Rogi, mantul sekali. Wes, lihat teman-teman. Ini adalah mobil truk tangki. Bagus sekali teman-teman. Selanjutnya ada ekskavator teman-teman. Ini ekskavator pembersih salju. Keren sekali. Ayo kita kumpulkan lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada truk towing. Mantap. Ayo kita simpan teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini adalah mobil truk pasir. Mantul. Wih, ada mobil McQueen juga teman-teman. Wah, bagus sekali. Wes, kalau yang ini mobil polisi teman-teman. Wow, mantap sekali. Wah, lihat teman-teman. Di sini juga ada Thanos. Keren sekali teman-teman. Selanjutnya, widih, ada mobil off-road teman-teman. Bagus sekali. Ayo kita bongkar lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada bus telolet. Mantap sekali teman-teman. Widih, ada mobil truk kontainer juga. Keren. Ayo kita simpan. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada truk sampah. Mantul sekali. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada ekskavator. Bagus sekali teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Yang ini mobil truk molen. Mantap sekali. Wih, ada mobil poli juga teman-teman. Ber, bisa kau pastikan anak-anak tenang? Tentu boleh. Wah, lucu sekali teman-teman. Wes, kalau yang ini helikopter. Wih, mantul sekali. Ayo kita bongkar lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil balap.
Mantap. Widih, lihat teman-teman. Yang ini mobil truk oleng. Keren sekali. Wih, ada mobil truk pemadam juga teman-teman. Mantul. Wah, tinggal satu lagi teman-teman. Ini bus Tayogani. Tayo, tayo, lihat kecurangan. Melaju, lambat, tayo selalu senang. Bagus sekali teman-teman. Oke teman-teman, semua mainannya sudah dikumpulkan. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya ya teman-teman.